Михаил Бабич ертсе пынӑ ларусенчен пӗринче трактор завочӗсем концернри лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Предприяти ҫулталӑк ытла туллин ӗҫлеймест. 2014-мӗш ҫул вӗҫӗнчех ун кивҫенӗсене реструктуризацилесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Анчах хӑш-пӗр банк ӗҫе тӑсса янине пула завод счечӗ ҫине халӗ те укҫа кӗмест. Ҫак ыйтӑва Раҫҫей Правительстви те сӑнаса пырать. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ тӑватӑ заводра 250 миллион тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен икӗ хут сахалрах. Кунта 9500 ҫын ӗҫлет. 5000 тулли мар ӗҫ кунӗпе ӗҫлет е административлӑ отпускра. Ӗҫрисен йышне ӳстерес мар, пысӑк квалификациллӗ специалистсене заводрах хӑварас тӗллевпе иртнӗ ҫул ятарлӑ программӑпа бюджетран 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ.